бүгін атты демалдырып жаяу шықтым. Енді 2-3 күнде атты демалдырам да осылай жаяу тауды аралаймын. Сегодня лошади отдыхают. Пешком буду эту местность изучать. Today only hiking. 3 days not horse riding. 3 days. Көтеріп қалдым. Мына жерде пияз тауып алдым. Таудың Лук горный нашел. Тоже ишат пияз сияқты, как лук. I found some onion. Қатып қалған екен. Ұрықтап кеткен. Басына жақындап қалдым, бірақ кеш батып бара жатыр, қайтамын артқа. Ертең басқа таудың ұшына шығуға тұрсам, жақын жерге енді қайттым мен. I'm going to back because going to be night dark, собирается уже потемнеть, поэтому мне обратно. К сожалению, хантингри.
не видно здесь. Антенгер Куруги и Мункумбом Майтурба с Хатаузанчик Куруги. Let's say tomorrow another bigger mountain and try to look for Хан Тенгри.